Аԥсны амчратә усбарҭақәа рассоциациа анапхгаҩ иажәақәа рыла, уи еиднакылоит 100-ҩык инарыцны афицарцәеи аветеранцәеи. Дара рнапы злаку аусқәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп аҿар рыԥсадгьыл бзиа ирбо ипатриотцәаны рааӡара. Аԥсны амчра структурақәа рхы иқәгылоит, нас, Аԥсны аҩныҵҟагьы азеиԥштә ҭагылазаашьақәа инарықәыршәаны, Аԥсны аструктурақәа зегьы рхеидкылақәа иҟоу Аԥсны аҳәынҭқарраҟны, дареи ҳареи даараӡа ҳаҩныҵҟатәи ҳзеиԥш ҭагылазаашьа инеибеинкыланы, аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥаҳгоит. Ҳара ҳаструктура аҩныҵҟа иалахәуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аветеранцәа, иара убасгьы Аԥсны аветеранцәа аструктурақәа рхеидкылаҟны иҟоу, насгьы иҳамоуп ҳара аҿар. Ассоциациа алахәылацәа аполитика рҽаларгалаӡом. Агәыҳалалратә цхыраара рзыҟарҵоит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьреи амчратә структурақәеи рветеранцәа. Иазгәасҭар сҭахуп, аполитика аганахьалоума, мамзаргьы егьи азеиԥш аҭагылазаашьа аганахьалоума, ҳара уахь хықәкы ҳамаӡам. Ҳара иҳамоу ахықәкы акы заҵәык ауп, ҳара ҳаструктурақәа иахьа иҳамоу рыцхыраараҟны, русумҩаԥгатәқәа иҟоу ауаажәлар рҿы, убри ҳара ҳрыдгыланы, ҳрывагыланы, насгьы ҳара ҳауаажәлар асоциалтә ҭагылазаашьа нас ибзиаҵәҟьаны иаҳдыруеит, убригьы нас рыцхыраара, ҳара ҳветеранцәа рыцхыраара, абас насгьы аҿар рацәа адырԥхьала арра аганахьалоума азыҟаҵара, насгьы егьырҭ аусбарҭақәа рганахьала иахьынӡаҳалшо ҳаивагыланы ҳаицхыраарц азыҳәан абиза иаԥҵаны иҳамоуп. Ҳзыцхыраахьоу аветеранцәа ыҟоуп ԥыҭҩык, насгьы ҳауаажәлар ҳахь иааины иҟоу, убри нас ианааилак ҳрыцхраауеит, иалҳашьҭӡом, иҳалшо ала ҳрывагыланы ҳрыцхраауеит. Леон Минџьиа иажәақәа рыла, ассоциациа алахәылацәа рхы аладырхәхьеит згәы бааԥсоу рзы хәыда-ԥсада ахәышәтәырҭақәа ашьа рыҭара. Иара убасгьы аиԥыларақәа мҩаԥыргахьеит Москвеи Краснодари. Аимадара рыбжьоуп Донецктәи, Лугансктәи ареспубликақәеи дареи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.